Be chi'n cael os chi'n cymysgu 2 gyflwynydd stwnshsadwrn gyda chegin, cynhwysion, bach o fes a lot o lols. Cegin Saffwrn wrth gwrs. Heb anghofio'r cynhwysyn arbennig, morfydd y popydd a'i danteithion delish. Hi sy'n ein harwain hi o'r rholio, i'r panicio, i'r popdy. A di'n arwain I at 2 fuddugoliaeth hyd yn hyn. Be fydd yr her wsos yma sgwni? Sialens rhif 6. Ti dal yn teimlo'n hyderus yn y gegin, Leah? Dwi yn teimlo yn hyderus achos dwi wedi bod yn ymarfer adra. Fi wedi hefyd. Oro, fi a Joyce y Toes yn dipyn o ffrindiau erbyn hyn. Sgwni os ni di wneud ffrind bach newydd heddiw ma. Llaw I fyny pwy sy'n hoffi Cacennau Bach. Phew, achos heddiw, di moyn I chi goginio Cupcakes Fanila a gallwch addurno nhw eich hun. Da ni'n cael dewis lliwian hynna'n hefyd. Ydych. Oes a wyrdd ar gael? Oes, ma' na wyrdd. Oes glas? Ma' na las. Na I drial yng ngore glas te. Byddai'n beirniadu y blas a'r cyflwyniad, felly ewch amdani. Cynheswch y popty. Na I gynhesu'r popty. 170 grodd. So ni'n ychwanegu y blawd, y sugar man a'r bicarbonadol soda, a'r menyn, a'r 2 wy fawr I gyd mewn i'r cymysgwr. Re? Nôl efo'n hen ffrind. Dim war y byti. Na sydd I mewn. Sa'n gwybod beth yw hwn, mi rhoi mynd. Dim amser I wastraffu, a dim cynhwysion I wastraffu. Mae'r amser yn bryn a'r stumog yn rwmblo. Waka, waka, waka! Codi off, fel sawain I ddeud, Ti wedodd I Leia, a thra bod ni'n 2 off yn byd bach yn hunain, mae problem di codi. Sorry, mae'n fydd, fi di rhoi popeth mewn. Popeth, right? Ond mae fe'n gweud fan hyn I rhoi y blawd, y siwgr a'r bicarbonate o soda mewn, wedyn ni cymysgu, wedyn ni rhoi'r llath a'r fanila mewn, wdi hwnna'n broblem? Wel, o'ch chi ddim wedi bod darllen yr rhysait. O'n i'n cymryd cam yn ôl I weld. So, o ti di sylwi bod ni di wneud yn anghywir? Do. Morfydd! Be ni fod yn neud nawr? Be mae'n edrych Mynd yn fel? ôl? Mae'n edrych fel y cynhwysio na I gyd mewn bowl. Os oes ni dechrau to, gobeithio ti gallu dodwy wyau, achos dim ar ôl yn y ffridge. Gan bod chi ddim wedi gwrando i'r cyfarwyddiadau I gyd, falle nech chi sylweddoli bod lwmpiau wrth ymyl y fowlen. Felly, byddwn ni'n awgrymu I roi bach o laeth I wneud yn siŵr bod y gymysgedd yn llyfn. Mae rhai fi gyfadda. Ie. Mae'r gymysgedd dal yn eitha lumpy. Na, go iawn. Reit. Mae un fi yn, fel fydde Morfydd yn gweud, llafn. Cam nesaf yw I ychwanegu'r gymysgedd cupcake mewn i'r cases. Dwi dal ar y cam cynt, oce? Achos mae rai fi just... Chymryd fi aros? Na, dos amdani. Dos amdani? Come on, ta. Come on, na ti. O. Mae'r eich chdi yn edrych yn llyfn iawn. Nawr, mae'r cupcakes yn barod I roi mewn y ffwrn. Mae'n bwysig iawn bod y gymysgedd yn hafal achos chi ddim eisiau rhai I godi yn fwy na'r lleill. Felly, just checiwch cyn I chi roi nhw mewn, bod chi'n hapus, a wedyn banta ni. Fi'n credu mae'n edrych yn y reit. Right. Ni. Mewn â nhw am 20 munud. Welwn I chi wedyn.